Tages. Hier spricht Ihr Flugkapitän Washcrack. Wir heißen Sie ganz herzlich willkommen an Bord unserer D-Surf, der Wash Airbus Flights. Und dann warten wir, wer da alles reinkommt. Alter, guckt euch das an, wie viele Leute hier sind, ist das krass. From Ioannis Kapodistrias on Corfu, we started the trip around the world. From Greece to Italy. Here up to Great Britain. Over here to Greenland. And then we cross here over to Canada. Went down the whole east coast. Yeah, we go here to the Caribbean islands, to Venezuela, and then we come here to Panama, Costa Rica, all the way up here to Mexico, to Las Vegas and the Grand Canyon for sure. One day later the Canada again, and from here to Alaska. From here we cross over to, because the caravan has a maximum range from about 1,000 nautical miles, so we need to take this road, and with a complete way. Our friend told us before that with all these nautical miles we could go around the world like three times. From Japan to South Korea and all the way down here to Australia, Singapore, Thailand, then we go here to India, Calcutta, the Mount Everest, and Lukla for sure. We made a landing challenge. We tried to land after we landed correct the way up the mountain. We tried to land it down the mountain. It's not so easy, especially with this analog caravan. From there we go complete around Africa to Cape Town. And then we go complete around the Mediterranean Sea to Egypt. Now we're gonna start this shit. SFW 666 ready to copy VFR clearance. 80 knots und rotate. Wir sind airborne. Guckt euch das mal an, Alter, die Wolke hier, oder?
geil. Sehr, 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 sehr geil. Ich würde sagen, Lagar rechts einordnen und Minau links. Dann haben wir wieder halbwegs. Gelandet, sehr schön. Ich hab keinen Bock mehr, ich drehe um, ich flieg zurück. Aber hast du noch nie gelandet. Er ist unten. Ja, Junge! Geil, Junge! Hammer, Digga, Hammer! Alter, wir sind angekommen! Wie krass ist das denn? Wir sind auf Corfu. Wie geil ist das denn? Mega! Geil, Alter! Und jetzt ist die Kanone losgegangen! Was ist das denn? Alter, Konfetti! Wie geil! So eine Stewardess muss man haben, Alter. Geil. Hammer. Vielen Dank, Alter. Wir sind angekommen, Alter. Krass, Leute. Wie krass ist das denn? Mega geil. So, warte mal. Moment. Wir fahren hier ganz langsam raus. So, jetzt noch hier eben ordentlich zu Ende. Taxi Lights on. Landing Lights off. Transponder auf Standby. Fuel Condition Lever High Idle. Und High Idle. wir